Sira amu lee de'it tanba husu de'it ona. Sira nia lee de'it. Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu, hori ho imi. Maun-alin, sarani doben sira hotu, maluk sira, frater sira, no autoridade sira hotu ne'ebé hadi'a iha fatin ida-ne'e. Ohin ita selebra solenidade da Santíssima Trindade. Ita reflete uniaun no komuñaun entre Pai, Filho no Espírito Santo. Sira na'in-tolu, Maromak ida de'it, maibé ida-idak iha ninia servisu. Pai hanesan Kriadór, Filho hanesan Salvadór, Espíritu Santu hanesan Apoiadór. Ne'e duni, sira na'in-tolu Maromak ida de'it, maibé na'in-tolu ketak-ketak. Sira-nia natureza divina, Maromak ida de'it. Ne'e duni ita hanoin kona-ba Pai, Filho no Espíritu Santu, ne'ebé hatuur ninia pensamentu báziku ruma ida-ne'e oinsá lori salvasaun mai mundu. Pai ne'ebé halo sasán, halo rai, halo buat hotu-hotu. Filho ne'ebé mai iha mundu, tama ita ema nia istória, salva ita, fó nia an tomak, hodi soe ita husi sala. Espíritu Santu ne'ebé mai fó kbiit, forsa no halo santu ita-nia obra sira hotu. Ne'e duni, ita hanoin kona-ba Pai, Filho no Espíritu Santu, ne'ebé sira-nia naran ita sempre temi loroloron liuhusi ita-nia orasaun. Orasaun sira ne'ebé ita loke sempre temi Pai, Filho no Espíritu Santu. Ita bele hetan forsa no kbiit, bainhira ita temi nafatin sira na'in-tolu nia naran iha ita-nia orasaun no iha ita-nia moris loroloron nian. Ne'e duni momentu espesiál ne'e, ita hanoin kona-ba solenidade Santíssima Trindade. Ita mós agradese ba Na'in Feto, ohin ita tau, ohin fila fulan ikus nian, dia 31 de maio, fulan Nossa Senhora de Fátima nian. Ita horisehik, ita lori ita-nia ilas Na'in Feto nian mai iha ne'e, ita fó ita-nia onra, ita fó ita-nia hatudu ita-nia domin ba Na'in Feto. No ita husu ninia tulun, nia protesaun ba ita, liuliu parokianu sira hotu, no mós ba ita timoroan sira hotu. Atu husu tane sa'e ba ita-nia ksolok, ita-nia sofrimentu sira ba Na'in Feto de Fátima, atu bele bali ita hotu-hotu. Atu sai santu, sai timoroan ne'ebé ke di'ak, sai kristaun ne'ebé ke di'ak. Ita husu Nai Maromak nia tulun, perdaun ba ita-nia sala sira. Maun-alin no feto sira, atu hala'o loloos mistériu santu sira, hanoin lai katak ita ema mak sala. Konfesa ita sala. Maromak kbiit tomak Na'i, sadia ita bá, perdua ita sala, lori ita ba moris rohan-laek. Mai ita. Maromak ami Aman, Ita-Boot haruka Liafuan loloos nian no Espíritu Moris Santu nian mai iha mundu, atu haklaken ita-nia mistériu boot ba ema sira, hodi fó glória ba Trindade rohan-laek, no adora Maromak bele buat tomak ida mesak. Ami harohan ne'e hodi imi Na'i Jesus Kristu, ami Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Iha primeira leitura, hasai husi livru Ézodu. Hakerek ita kona-ba Na'i Maromak haruka Moisés sa'e ba foho Sinai, hodi rona lia ida ne'ebé maka'as dehan. Maromak ne'ebé di'ak no laran-luak tebes, la hirus lalais, hadomi la bosok. Iha segunda leitura, São Paulo nia karta ba sarani sira iha Korintu. Haktuir ba nia maun-alin sira katak, imi buka moris iha ksolok laran, no kaer imi knaar halo didi'ak, hodi moris iha dame laran. Iha Evanjellu São João nian, hato'o mai ita kona-ba Jesus dehan ba Nikodemus, Maromak haruka nia Oan mai iha mundu, la'ós hodi tada ba mundu, maibé hodi nia tulun mundu bele hetan salvasaun. Lia husi livru Ézodu. Iha loron hirak ne'ebá, dadeer-saan Moisés hadeer tun, Na'i haruka nia sa'e ba foho Sinai. Kaer iha liman fatuk belar rua. Na'i tun mai iha kalohan ida. Moisés Maromak ne'ebé laran-luak tebes, la hirus, la lalais. Hadomi la bosok, Moisés hakne'ak kedas hodi monu ba rai. Hafoin nia hasai lia nune'e: Na'i, ha'u monu karik ba Ita-Boot matan, hi'it an mai. La'o iha ami leet, loos duni, ami ema ulun moruk, maibé haraik perdua mai ami sala. Halo ami sai Ita-Boot nia liman rohan. Na'i nia Futar Lia. domin ida de'it, hodi moris iha dame laran. Maromak domin no dame na'in sei hela ho imi. Imi kumprimenta malu ho pás. Sarani sira hotu kumprimenta imi. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Maromak nia domin, Espíritu Santu nia tulun malu, hela hamutuk ho imi hotu. Na'i nia futar lia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Glória ba Maromak no Espíritu Santu, ba Maromak ohin, uluk no aban-bainrua. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Na'i hodi imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba Nikodemus: Maromak haruka tebetebes mundu to'o sara nia Oan mesak ba mate, atu ema tomak ne'ebé fiar iha nia labele lakon, maibé hetan moris rohan-laek. Maromak haruka nia Oan mai iha mundu, la'ós atu fó todan ba mundu, maibé hodi nia tulun mundu bele hetan salvasaun. Ema ne'ebé fiar iha nia la hetan aat, maibé ema ne'ebé la fiar hetan tebes aat. Tan la fiar iha Maromak, Oan mesak nia naran. Lia Maksoin. Frater sira, maluk sira, governadores, konsellu parokiál, maluk sira hotu, responsavel de bairru, katekista sira, no sarani maluk sira hotu ne'ebé Jesus Kristu hadomi. Domingu ohin nian, domingu solenidade Santíssima Trindade. Na'i Maromak nia futar liafuan lori ita, atu ita kontempla, ita hanoin kona-ba mistériu boot komuñaun domin nian entre Pai, Filho no Espíritu Santu. Komuñaun ida-ne'e entre Pai, Filho no Espíritu Santu hatuur uniaun ne'ebé metin, metin iha natureza divina. Hodi hun kedas Pai, Filho no Espíritu Santu, sira Maromak, Maromak ida de'it, maibé na'in-tolu ketak-ketak. Sira na'in-tolu revela, hatudu an realidade ida barak tebes, maibé ita bele esplika realidade ne'ebé sira husik hela hatudu mak ne'e kona-ba domin. Ne'ebé hori nanis kedas, Maromak Aman, Oan, Espíritu Santu husik hela mensajen prinsipál ba mundu tomak, ne'e mak kona-ba hahalok domin nian. Primeiru, ita bele komprende, Maromak Pai, Filho, Espíritu Santu hatudu ninia domin ba umanidade tomak. Komuñaun entre Pai, Filho ne'e, nia hatudu nia an iha domin. Ne'ebé revela husi Santíssima Trindade ne'e, nia prova no hatudu duni realidade. Ita bele haree kuandu wainhira Maromak haruka nia Oan mane mesak mai mundu, mai mate, hodi salva ita hotu. Salva ema hotu ne'ebé fiar iha nia. Atu ema ida labele lakon, maibé hetan moris kona-ba. Ne'e duni, Maromak ida ne'ebé Pai, Filho, Espíritu Santu, ne'ebé ita bolu naran Santíssima Trindade, hadomi tebes mundu to'o haruka entre ida Oan ne'ebé mai iha mundu, mai hodi salva ita ema. Maromak Santíssima Trindade ne'e la'ós labele an de'it ho nia fuan, maibé ho jestu ne'ebé nakonu ho domin. Ita haree, Aman Maromak haruka nia Oan mane mai iha mundu, ne'ebé enkarna ka halo an ba mane. Nia mai tama iha ita ema ninia leet, moris iha ita-nia realidade. Atu soi, atu salva ema hotu husi sala. Ho kbiit Espíritu Santu nian, halo santu uniaun ne'e, nu'udar Santíssima Trindade ne'ebé nakonu. Nune'e ita bele komprende katak Aman Maromak ne'ebé haruka Oan mane mai iha mundu, nia mai atu salva mundu, mai atu salva umanidade tomak, la'ós atu kondena mundu. Tanba ne'e mak ita bele komprende didi'ak katak iha pensamentu báziku ida ne'ebé ita bele haree husi Santíssima Trindade ne'e, mak pensamentu báziku ne'e salvasaun. Pai, Filho, Espíritu Santu, nia, sira-nia domin tomak, domin tomak ba mundu ne'ebé to'o haruka Oan ida mai iha mundu, hodi salva ita ema ne'e, hatudu katak sira hakarak mundu atu hetan salvasaun. Tanba ne'e, maun-alin sira, irmaun sira, ohin ita selebra solenidade Santíssima Trindade ne'e, ita hateke ba Maromak. Maromak ida ne'ebé hadomi tebes mundu, haruka nia Oan mane mai iha mundu, mai atu salva ema hotu-hotu. Ba ema hirak ne'ebé fiar iha Maromak, atu ida mós labele lakon. Tanba ne'e mak ohin ita mós rona iha segunda leitura, São Paulo aprezenta pensamentu fundamentál ida atu haklean liután Evanjellu ohin nian. Maromak ida-ne'e, Maromak domin-na'in. Maromak ida ne'ebé nakonu ho domin. Imi hotu ne'ebé simu ona batizmu, buka atu moris haksolok. Buka atu haksolok, hatudu nafatin imi-nia domin ba malu. Imi buka atu kaer metin nafatin domin ida-ne'e, hodi hatudu imi-nia laran-luak ba malu hanesan ema sarani ida. Moris iha dame nia laran. Moris iha dame nia laran, la'ós hatudu de'it ibun-tutun. Imi sei haka'as an hatudu mós iha hahalok. Wainhira imi ruma, kumprimenta malu karik, kumprimenta malu ho pás, ho oin ida. Wainhira imi hase'e malu karik, hamnasa bá. Tanba Maromak ida ne'ebé hori uluk kedas hatudu an ba povu Israel, Maromak ida ne'ebé domin-na'in, Maromak ida ne'ebé solok, Maromak ida ne'ebé lori pás, salvasaun ba mundu tomak. Maun-alin sira, irmaun sira hotu, ita kontempla solenidade Pai, Filho, Espíritu Santu, husik hela mai ita sentidu ida da komuñaun. Nu'udar sarani, ita hotu ne'ebé simu ona batizmu, loron-loron ita reza, ita sempre temi Pai, Filho, Espíritu Santu, atu hatudu katak ita hamutuk ho Maromak. Ita haka'as an atu hatudu nafatin ita-nia domin ba Maromak, liuhusi ita-nia orasaun sira ne'ebé ita halo pesoál ka halo iha komunidade. Ita hatudu ita-nia respeitu ba Maromak ida ne'ebé salva ita ema hori nanis kedas. Ne'e duni, karakter fundamentál sarani nian mak ida-ne'e. Ita buka atu hatudu nafatin ita-nia domin ba malu. Ita haka'as an atu hatudu nafatin ksolok iha ita-nia moris loron ne'e hanesan sarani. Amu Papa Francisco, iha ninia mensajen sira be nia ko'alia ba ema hotu-hotu. Nia sempre husu atu ema hotu-hotu hamnasa. Ema hotu-hotu haksolok nafatin. Smile iha ema nia moris loron nian. Hateke ba knaar ne'ebé ke ema halo. Buka ba atu hala'o servisu ho di'ak, ho fuan ne'ebé nakonu ho domin. Ita horisehik, ita lori ita-nia ilas Na'in Feto mai ita-nia parókia. Durante fulan ida tomak, Na'in Feto tama iha ita-nia uma-uma, tama iha ita-nia bairru sira, ita halibur malu hodi reza, ita lori ita-nia oan sira, hanorin sira reza iha Na'in Feto, kanta, ita hatudu ita-nia respeitu ba Maromak, ita hatudu ita-nia domin ba Na'in Feto. Se wainhira ita haree fila fali ba ita-nia istória, ita-nia rai nian. Ita-nia maluk balun, eis-gerrilleiru sira ne'ebé uluk sira luta iha ai-laran, wainhira ita ko'alia sira, ita husu ba sira. Tanbasá durante 24 anos nia laran, imi reziste nafatin iha ai-laran? Sira balun dehan, ami bele moris to'o ohin loron, ami bele tun fila fali mai ai-laran, tanba iha ami-nia bolsu, ami la'o ba fatin ida, ami hasoru inimigu sira, ami iha ami-nia bolsu, ami lori ba tersu. Ami hatene muito bem katak tersu ne'ebé loron-loron ami reza, ne'e mak salva ami ninia funu, wainhira ami halo kombate hasoru inimigu sira. Ne'e duni, maun-alin sarani domin sira, Na'in Feto ita hateke hanesan Mãe da Salvação. Mãe ne'ebé sempre akolle ita timoroan sira hotu. Ne'e duni, hatudu nafatin ita-nia domin ba malu. Hatudu nafatin ita-nia domin, ita-nia respeitu ba Na'in Feto. Nia ne'ebé ita sempre reza, ita husu nafatin Na'in Feto ninia tulun atu bele hametin liután, haraik pás ba ita timoroan sira hotu. Ita husu nafatin, ita reza nafatin atu ita-nia rai ida-ne'e, liuliu tinan oin mai ita sei tama iha eleisaun prezidensiál. Ita ko'alia barak, ita ko'alia dala ruma liafuan sira ita ko'alia, ita dehan iha oin buat ida, ita halo buat seluk hotu. Ne'e duni iha momentu sira hanesan ne'e, ita hatán ho ita-nia orasaun sira, ita reza, husu ba Na'in Feto, hasai ita-nia preokupasaun tomak. Reza ba ita-nia rai, reza ba ita-nia ulun sira, reza ba ita-nia rikusoin tomak ne'ebé iha ita-nia rai ne'e, atu buat hotu-hotu la'o di'ak. Atu ita-nia ulun sira mós tau iha bem komún, oinsá atu bele lori ita-nia rai ne'e ba dezenvolvimentu, ba progresu povu ida-ne'e nian. Maun-alin sarani domin sira. Nu'udar maun-alin ida de'it iha Kristu, ita haka'as an. Primeiru, ita hadomi malu hanesan ema timoroan, hanesan ema sarani. Segundu, ábitu sira ne'ebé ita iha ona, ita-nia orasaun sira ne'ebé ita halo, ita-nia vizita santísimu sira, ita-nia partisipasaun Eukaristia. Ábitu sira ne'ebé iha ona, di'ak ita buka atu hametin liután, haklean liután. Nu'udar parokianu ida, ita sei haka'as an atu moris iha pás nia laran, hanesan ohin ita rona iha segunda leitura, São Paulo nia karta dirije ba sarani sira, nia dehan: Imi buka malu ba atu kumprimenta malu ho pás. Ne'e mak dalan ba salvasaun nian. Imi buka malu atu haksolok ho hanoin ida, moris iha dame nia laran. Maun-alin sarani domin sira, ita husu Nai Maromak nia tulun, grasa no bensaun ba ita hotu-hotu. Atu orsida ita lori fila fali Na'in Feto, ilas Na'in Feto nian ba ita-nia bairru sira. La'o ho pás, la'o ho hakmatek, no hatudu oin ida liu ida ba hotu-hotu. Basá ita hotu mai husi Nai Maromak, ita hotu iha misaun ida atu hatudu ksolok ba ema hotu. Ita hamriik hodi kontinua ita-nia misa, hodi reza Kredu. Kredu hafiar Nai Maromak mesak ida. Nia sei mai fali, atu tesi lia nia husi mate. Ha'u fiar Espíritu Santu, Na'i karik moris mesak ema rua. Ema Na'i, nia Na'i, ha'u fiar Santa Katólika Apostólika. Ha'u hatene batismu de'it, ha'u hein moris di'ak sira, moris di'ak. Amen. Maun-alin sira, ho neon no laran ida de'it, ita harohan ba ita Aman, hodi nia Oan Jesus Kristu, hamutuk ho Espíritu Santu. Ba unidade sarani hotu-hotu nian, ita husu tulun, ami bele halibur an hotu-hotu, hamutuk iha kreda ida de'it, hodi moris hamutuk nu'udar ilas Santísima Trindade nian. Ita harohan. Ita harohan atu ita bele moris di'ak, hodi respeita malu nu'udar Maromak ilas. Ita harohan. Ba ita ema hotu nia susar, atu ema hotu tuir dalan justisa, hadomi malu, hodi simu Maromak nia grasa. Ita harohan. Ba família hotu-hotu parókia ne'e nian, atu bele fó laran ba malu, hotu-hotu hamutuk hadomi malu, hodi moris nu'udar sarani di'ak. Ita harohan. Sira hotu ne'ebé ohin selebra tinan moris nian, Virginia Carvalho, Alexandre Carvalho, Gisele Juvito Leite Nuno Vila Nova da Silva Sarmento, António Maia Freitas de Deus, Benjo Sarmento. Atu nune'e Maromak haraik grasa, isin-di'ak, ho susesu iha sira-nia vida. Ita harohan. Na'i, ita halo ami fiar loos Santísima Trindade. Ho laran rua rona ami-nia hamulak. Tan ita halo ami moris nu'udar família ida de'it. Ami harohan ne'e hodi imi Na'i Jesus Kristu, Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. funi solok ho ami susar. Ha'u hamutuk ho ami-nia kalan. Para Na'i ne'e atu mai, mai nia naran. Maun-alin no feton sira, harohan bá. Atu Aman Maromak ita Maromak-Na'in bele simu kaer hamutuk ha'u no imi-nian. Na'i Maromak, ita mai simu ami-nia sakrifísiu. Hodi misa ida-ne'e nia di'ak, halo ami sai ida de'it hamutuk ho ami Na'i Jesus Kristu, atu bele hana'i nafatin Ita-Boot. Ami harohan ne'e, hodi imi Na'i Jesus Kristu, ami Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Hasa'e imi-nia neon ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Maromak, hun no rohan-laek, Maromak Santu, Maromak Biin-Oan. Hana'i nafatin, hana'i di'ak liután iha rai-ikun, rai-ulun. Ne'e mak ami knaar duni, ami rahun di'ak tebes, hamutuk ho Ita Oan Mane Mesak, no Espíritu Santu, ema na'in-tolu, maibé Na'i ida de'it, Maromak ida de'it. Ami fiar hanesan Ita-nia glória, Ita-nia Oan no Espíritu Santu, ami haklaken ami-nia fiar, Maromak loos no rohan-laek, hodi adora ema na'in-tolu, Maromak mesak ida de'it. Tan ne'e, hamutuk ho anju no santu sira, ami haklaken Ita-nia glória, hodi ksolok hananu. rua, rohan la'en. Ó haraik an, ami harohan ba Ita, hodi Jesus Kristu ita-nia Na'i. Ó laran di'ak, simu no haraik bensaun ba karak mane ki'ik ne'e. Karak solok hasai nian ida-ne'e ne'ebé santu no moos. Ami hasai karak mane ne'e ba Ita, ba Ita Kreda Santa no Katólika. Haraik dame ba nia, halibur halo ida de'it, tahan no ukun nia rai, iha rai hotu, hamutuk ho Ita Atan Papa Leão 14, ami-nia Bispu Virgílio, no bispu sira hotu be tuir lia-loos, no haklaken fiar katóliku no apostóliku. Na'i, hanoin Ita atan mane no feto sira, no sira hotu be iha ne'e daudaun, be Ita-Boot hatene didi'ak ona sira-nia fiar no fó an ba Ita knaar. Ó Maromak, hun no rohan la'en, moris no loos. Ami hasai karak book ne'e ba sira, no sira mós hasa'e sakrifísiu hahi'i nian ne'e ba Ita. Ba sira rasik no mós ba sira maun-alin no feton hotu, hodi kasu sira sala, atu hetan maksoin no hakmatek bee sira hein. Hamutuk ho kreda tomak ami hahi'i no hanoin Maria Virjen nafatin nakonu ho glória Jesus Kristu ami Maromak no Na'i nia Inan, no hanoin mós nia kaben São José. Hanoin sira be rahun kmanek apóstolu no mártir sira, Pedro no Paulo, André, Tiago, João, Tomé, Tiago, Filipe, Bartolomeus, Mateus, Simão no Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio, Cipriano, Lourenço, Crisóstomo, João no Paulo, Cosme no Damião, no santu sira hotu, hodi sira-nia kole no harohan, haraik mai ami tulun no mahan, iha buat hotu no ba nafatin. Na'i, simu laran di'ak, karak solok be ami Ita atan sira, hamutuk ho Ita família tomak hato'o ba Ita, haraik dame mai ami-nia loron sira. Hasai ami husi todan sala nian, no sura ami hamutuk ho sira be Ita-Boot hili ona. Ho kbiit, Na'i, ho kbiit Ita bensaun nian, halulen karak solok ne'e, simu nia no karak mutu Espíritu nia kmanek liu, atu nakfilak mai ami. Oan ba Ita Oan doben, ami Na'i Jesus Kristu, isin no raan. Iha kalan book atu simu terus, nia kaer tiha paun iha nia futar liman santu, foti matan ba lalehan, ba Ita-Boot, Maromak, ninia Aman kbiit tomak Na'i. Hodi agradese, haraik bensaun ba paun, simu fahe no fó ba nia estudante sira dehan: Simu bá hotu-hotu han. Ne'e ha'u-nia isin, ne'ebé tan imi sei saran ba mate. Nune'e mós han kalan hotu tiha, kaer tiha kálise santu ne'e iha nia futar liman santu, hodi agradese, haraik bensaun ba tua, no fó ba nia estudante sira dehan: Simu bá hotu-hotu hemu. Ne'e kálise ha'u raan, raan aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nafakat no kasu sala. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. Na'i, oras ne'e hala'o daudaun hodi hanoin rahun kmanek terus Jesus Kristu nian. Ita Oan, ami Na'i, ninia moris-hi'as husi mate sira leet. No nia hi'it an sa'e ba lalehan nakonu ho nia glória. Husi sasán rasik be haraik ona mai, ami Ita atan sira, hamutuk ho Ita povu santu, hasa'e ba Ita kbiit liurai hun Maromak, kaer mutin di'ak liu, santu no sala lai'ik, Pai, paun santu moris rohan-laek, no kálise maksoin nian. Haraik matan no laran di'ak ba karan solok ne'e, no simu laran kmaan hanesan Ita-Boot simu ona, kmanek husi Ita atan Abel be ema loos, karan mutu Abraão nian, ami aman iha fiar, no hakarak hasa'e moos no santu Amu-Lulik Boot Melkisedek nian. Ho haraik an ami harohan ba Ita, Maromak Uitoan mak Na'in, atu Ita santu anju bele hato'o iha Ita futar oin kbiit liurai hun Maromak. Ami kaer ne'e ba Ita iha altár lalehan, atu ami hotu bele hola parte daudaun iha altár ne'e, hodi komunga Ita-Boot nia futar isin no raan santu liu. Bele hakonu ami ho bensaun no grasa lalehan nian. Na'i, hanoin Ita atan mane no feto ne'ebé husik uluk ona ami ho tadan fiar nian, oras ne'e horik hakmatek ona. Na'i, haraik solok, roman no dame ba sira, no ba hotu-hotu be horik hakmatek iha Kristu. No ba ami sala-na'in be hein Ita laran luak rohan-laek. Simu mós ami-nia tribu rahun-kmanek apóstolu mártir sira, João Batista, Estevão, Matias, Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino, Pedro, Felicidade, Perpétua, Águeda, Lúcia, Inês, Cecília, Anastácia, no santu hotu-hotu. Simu ami hamutuk ho sira ba. La'ós tanba ami kole nia folin, maibé tanba Ita laran luak tebes atu haraik perdaun. Hodi Kristu ami Na'i, Ita-Boot hakiak buat di'ak hotu, no haraik moris ba sira, halulik sira, haraik bensaun no fahe mai ami. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu. Ba Ita, Maromak Uitoan mak Na'in, hamutuk iha Espíritu Santu, hahi'i no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Tuirmai soin hanorin, ita barani harohan. Ami Aman be iha lalehan, halo ami hahi'i Ita-nia naran, halo Ita-nia reinu to'o mai ami. Ita-nia hakarak halo tuir iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin hela haraik an, loron-loron nian mai ami. Haraik perdaun mai ami sala, nu'udar ami perdua ema haluha ami. Labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Na'i, hasai ami husi aat tomak, haraik dame no rai-klaran iha ami-nia moris ohin loron. Atu hetan tulun husi Ita laran luak, ami bele sai husi sala buat hotu be susar. Wainhira ami hein Jesus Kristu ami Maksoin, nia iha Ita mai nakonu ho glória. Ita mak Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot be liafuan duni ba Ita-nia apóstolu sira. Ha'u rai dame ba imi, fó hela ba imi ha'u dame. Keta hamatan mai ami sala, maibé hamatan de'it kreda nia fiar ba. Haraik ba nia unidade no dame tuir Ita hakarak. Ita be Maromak ho Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame horik nafatin ho imi. Dame malu ba ho Kristu nia pás. Rahun di'ak ba sira be hatene ona ba han kalan Na'i nian. Na'i Na'i Liuliu Maromak be kasu mundu sala. Mai ita harohan. Na'i Maromak, ami komunga tiha ona haraik tulun atu ami bele hetan duni komunga ne'e nia rahun di'ak mai ami-nia klamar no isin. Hodi komunga ne'e tulun ami bele fiar mistériu Santíssima Trindade, katak Maromak ida de'it, ema na'in-tolu ketak-ketak. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu, ami Maromak, ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Ita tuur hodi rona avizu. Programa semana nian, ita sei iha tan segunda misa loraik tuku 4 no 8, tuku 10 no tuku 8 la iha. Segunda to'o sábadu, misa dadeer tuku 6 ho balu dadeer. Sábadu, misa vespertina tuku 5 lorokraik, Eskola Paiolas laran mak responsabiliza, selebrante Padre SVD. Domingu, dia 7 de junho, domingu 10 tempu komún. Primeira misa tuku 7 dadeer, bairru Bermutin mak responsabiliza, selebrante Padre Pároku. Segunda misa tuku 8 ho balu dadeer, bairru Becora Leten mak responsabiliza, selebrante Padre Aderito. Terseira misa tuku 10 dadeer, Eskola Esperança da Pátria mak responsabiliza, selebrante Padre SVD. Kuarta misa tuku 4 ho balu lorokraik, Grupu Santa Elizabeth mak responsabiliza, selebrante Padre SVD. Avizu sira, fó-hatene ba sarani parokianu sira hotu, katak iha loron kuarta-feira, dia 3 de junho, hahú ita-nia novena ba Sagrado Coração de Jesus, oras tuku 6 lorokraik, fatin igreja. Fó-hatene ba membru koru korál ou koru parókia sira atu bele mai tuir ensaiu preparasaun ba loron festa padroeiru parókia nian sei realiza iha dia 21 de junho tinan ne'e. Ensaiu sei hahú iha loron kuarta-feira, dia 3 de junho, oras tuku 6 ho balu lorokraik, novena hotu, fatin igreja, Gruta Ave Maria. Kolekta Domingu da Pentecostes. Sábadu, misa vespertina, dolar 23 sentavus 70. Domingu, primeira misa, dolar 353 sentavus 50. Segunda misa, dolar 181 sentavus 10. Terseira misa, dolar 169 sentavus 80. Kuarta misa, dolar 169. Misa iha Igreja Bidau, dolar 201 sentavus 65. Misa iha Kapela Mutudare, dolar 15. Misa iha Kapela Romi Itaim Utihun, dolar 26 sentavus 75. Misa iha Kapela Lagoa, dolar 13 sentavus 25. Misa iha Kapela Carrega de Tiro, dolar 23. Misa iha Kapela Berbidu, dolar 24 sentavus 50. Misa kazamentu, dolar 57 sentavus 50. Misa mate-isin, dolar 51 sentavus 45. Totál dolar 1.330 sentavus 20. Fó hatene nafatin ba sarani sira hotu katak iha sesta-sesta devotu ZDM sei hala'o orasaun koroka iha parókia oras tuku 3 lorokraik. No iha primeira sexta-feira sei iha konfesa, adorasaun Santísimu no taka ho misa. Ikus, obrigadu ba sarani sira-nia partisipasaun, amu selebrante, madre, frater, ne'ebé loron ita, koru ne'ebé loron ita iha misa ne'e to'o remata. No ikus, fó hatene ba bairru sira atu foti estátua, depois ami sei avizu, para ita-boot sira bele foti estátua. Bondia ba ita-boot sira hotu. Becora barullu. Becora Sentru barullu. Basa liman ba ita hotu. Primeiru, agradese ba hotu-hotu nia kolaborasaun, apoiu. Ita hakarak atu halo fulan Maiu ne'e. Parokianu hotu-hotu iha ábitus ida, ita tama sai lori Na'in Feto tama iha uma. Maibé iha enserramentu dia 31 kada Maiu, fulan Maiu ne'e, ita lori mai iha ita-nia parókia, ita misa hanesan ne'e. Furak ka lae? Hatudu ita-nia unidade hanesan sarani parókia ne'e kapás. Orsida labarik sira tebe-na'in, hatais ki'ikoan na'in-tolu hanesan pastorinho iha fatin ne'ebá, furak loos. Ita la'o ita-nia dalan hanesan ne'e. Ita-nia dalan ne'e husi bá mai ne'e, ne'e sempre dezastre. Ita lori Na'in Feto la'o husi dalan mai, ita reza. Atu bele Na'in Feto bele halo komando ita-nia dalan sira atu ema labele hetan dezastre. Ita reza ba ita-nia ulun sira, ba ita hotu-hotu. Liuliu ba ita-nia parokianu sira atu unidade. Orsida loron hira liubá ita rona, ita-nia maluk balu, ema tama liu iha ne'ebé, iha Kuluhun ne'ebé mak ne'e. Kuluhun Tuku Barak, Kuluhun. Iha kraik ne'ebá. Ema sira be tama, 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 tama sira. Sira nunka besik ba Maromak, nunka reza ne'e. Kuandu ita sees husi Maromak, nunka hanoin Maromak, nunka reza, nunka hanoin atu reza, nunka reza tersu. Jadi ema, diabu tama. Ninia tama ne'e mak ne'e, atu halo kria konfuzaun, kria konflitu, i halo divizaun, i halo ema oho malu. Ne'e duni ba parokianu sira hotu, liuliu ba responsavel bairru sira, atu ita toma atensaun nafatin ba ita-nia família sira ne'ebé hamutuk ho ita, atu kria pás, unidade. Buat ki'ikoan ruma ne'ebé ita bele ko'alia, ko'alia hamutuk, atu labele dada-dada, ikus rona ema raan manas, lori tulik ka tama, tama malu, hanesan ita rona daudaun, ita-nia bairru ida ne'ebé tama malu, tama só ne'ebé la di'ak atu sai grave liután. Ne'e tanba, dala ruma ita apoiu rona malu. Ne'e duni husu ba ita hotu-hotu, mós ba autoridade sira, ita sempre akompaña, ko'alia nafatin ba ita-nia sarani sira. Sarani sira ne'ebé hanesan ne'e hola parte ita-nia área Becora nian. Tanba ne'e kuandu ita rona oho malu, tama malu, tanba buat ne'ebé ne'e ita hotu-hotu mós la susar. Ita sente rahmatek tanba agora daudaun ema buka moris, buka hadi'a ema moris, sustenta ema vida, servisu maka'as, atu buka moris, buka hadi'a ema moris, loroloron, ita bá oho malu fali, ita bá tama, ita bá oho malu, tula malu, oho malu, ita bá terus, ita bá susar. Ema seluk haree ita ema masa. Ne'e duni husu atu hotu-hotu atensaun haree. No ikus liu, ita tama iha fulan Aben iha dia 1, hanesan ohin avizu ona. Iha dia 31 de junho ne'e ita bele lori Sagrado Coração mai fali iha ne'e, bele ka lae? Bele ka labele? Bairru ne'ebé labele, foti liman kedas, maibé labele, para ha'u labele ba misa ka sarani de'it bairru sira. Ne'e ita. Ne'e duni. Ema dehan katak parókia ida ne'ebé mak kuandu sarani sira la ativu, ne'e la tuur parókia ne'e mate. Sarani sira ativu, kontente, haksolok, hotu-hotu la'o di'ak, kuandu wainhira iha família